Asei COVID-19 coronavirus samei khou ruina maansei kaguay asei pingna lungcna bam the mei kandih khou. Kumna aniu Manipur thu ni sei gangtangna bam the twna sana bam the, mei hei mpeyna lung zaengsimei tuang the, lung katuakmei tuang the, kaikhunc thu bammei, kailuang thu bammei maansei kaguay tabui swmei tuang thiak khou bam bam cho twna mpeyna mei lung gay the. Kumna asei Chennai khou ni Ruangmei nac nunc kaguay maansei azuh bam bam e, mi nunc guay hei ni sei lockdown swlou tina taanv dui ni taanv mak khe, sei salary ni phang mak khe, tu zang khang hei kum sw e tu ta, tabui sw nuh puni cho, room rent tu kum sw e ta tii khang cho twmei khou ha sei meic guayna ruina sei kakhanna bam bam the. Hei khou salary hei ni sei ngasek khang tii the twmei nai, ngasek khang tiimei twmei nai, salary tuang ni sei problem naina bam bam the. Kumna meic guayna khang ryanra daihmei sei tii guangna bam the mei ha. Sei Ruangmei nac nunc kaguay ta nap ti dam nuh mak ge twna sei aniu guay tuang leaders sw bammei, ningting tak heimei leaders nunc kaguay ruina sei tu zang khang ganv mak khang kaniw guay ruina MLA nunc khou, sei minister nunc khou, government khou kamei kaniw guay ruina syan taanv dui taanv lana swna ni sa khang the tiki kaniw guay ruina sei nap sam dui samna sini, howgay dalna sini taanv patlouna sei meic guayna Chennai khou bammei kaguay ta titu tizangna lung khang tigat mak khang twna kaniw guay ruina sei swlou bam, swlouna naina bam bam the. Kumna sei kabam kabam gaanvsaekc khou thu zan bammei ni nai the. Kumna kabam gaanvsaekc khou ni zan dat khang twna ni sei athuan kadaw nai ni zan dat khang twna ni naina bam bam e. Kumna thow kummei nai tang makmei, gang tang makmei, phang tow makmei nunc ni lung ryanrana bam riu, phang tow puni de meic guayna khang katit katitna sini zanna tu ngam puni de. Kumna kadai swna sei aniu atuang leader swmei nunc kaguay ta mpeyna thuanc ku the. Kaniw ruina kaikhunc khou tu zang khang thay mak, kanow kana ta zaucsin khang thay makna kumna kakai Ruangmei nac nunc khang ruina twna lungning gutna ryanramei ta thay makna kaniw guay rui zing ganv pakna swloumei paan khou na sei katitnamei tuang nap sam dui samna sei phang towna bam tuang the. Kumna Ruangmei nac nunc guay, aniu guay ni leaders guay ta changkuamlouna bam bam khou, cooperate sw duang khou, thuanc ku thay khou, kaniw ruina aniu khwang hei ti hei zu swlou bammei ha tabui zaeng cho samei aniu ni kaniw ta ni kalum khalou bam bam khou, kaniw ni mpeyna asei chaeng khou tatna bammei tabui tabui mei taanv taanv ta bammei hei mpeyna kaniw ni risky swna tatna bam tuang de. Asei mei kumhmei leina simei ta khatna khou sini paklou nimei mei mak ge. Kumna kaniw guay ni kaniw guay tuang panty kat patlouna tatna bam tuang de. Kumna aniu guay huayney ni huayney khalouna lungc bam khou, aniu guay khat khat khang ni huayney karina bam khou, khat khat ta ni zian thay karina bam khou. Kumna sei maansei kaguayna ruina changkuam duangloumei paan khou na sei leader nunc kaguay ruina ni sei gay gay nuhmei tuang taanv taanc kailouna taanna bam bam the. Kumna meic guayna ta thuanc ku the. Kumna kadai swna leaders nunc kaguay ta thuanc ku kaluai datmei tuang the. Kumna Ruangmei nac nunc guay ringsaeng diu Ruangmei. Kumna aniu guay tuang leader akhat ruina sei kaniw guay tuang difficulties tu kumna taanc gang ka cho, luai gang ka cho samei ta, kaniw guay tuang experience ta meic guayna king chamlou khou tabui tuang thiak si khou taanc guang cho. Lui makna swanna tarut rutna bam khwan sini Chennai khou hei Ruangmei nac nunc hei akumhna lungc kei kan, akumhna lungc thau kan twmei hei asei katitna salou ni e. Baih baihmei tuang lam thu asei akai tuang women coordinator rui nina leader baihmei nunc rui ni sa dat pung e. Tiki ai rui salou nimei hei akumhna Ruangmei tuang form Chennai twmei hei lungc gang kan cho twmei hei meic guayna bam khou titna tithaylou ni e. Tingkum panguh hu khou, tingkum ruh hu khou, Chennai khou hei Ruangmei nac nunc hei maansei 1500 hianna lungc bam khwan e. Chennai kandih kakun padeih khou hei lungcna bam khwan e. Gutna taanc bammei Chennai khoumei guay hei officer khat sing kazauh mak ge. Lairik laisu chammei gaymei hei cham mak bam khwan the. Pui pu ruina kailuang thu lungcsi tipui theilayna, neih khat neih khat khang tu zang khang makpui theilayna, karha karhana phi tu gu tu nuh khang hei gutna Chennai kandih khou hei taanc bam khwan the. Kum bam khwan sini Chennai khou kandih khou hei Ruangmei nac nunc guay hei akhat le akhat lwn thay makna lungc bam khwan e. Chengkakna khou ta cham bam khwan sini, taanv bam khatna khou tat bam khwan sini, kamei rui thow cho, ai rui thow cho twmei hei thay makna, Kungsei kungdungmei ta sauru kum, tai sangbakmei ta sauru kum, tai tazuanghmei ta sauru kum twna lungc bam khwan e. Naw bam tini akhat le akhat ryanra thay makna bam kan the. Su kei naw kei tini akhat le akhat ta thay makna bam khwan the. Thei kei ringc kei tini akhat le akhat lwn thay makna thei kei ringc kei bam khwan the. Kummei tiki Rav ruina zianlou pui thei lay ruina, chang mak lui makna sini, suan tarut rutna sini, Ravguangc tuang suaihiam paan ruina, Ruangmei Phuam Chennai twmei hei RPC twna 2018 khou lhan pat khwan the. Lhan patmei tang rui thu, akhat le akhat kandih bai baina kakun padeih lungc bam khwan sini, Ruangmei na the ta kani thei, kazatna khang kalung su lana taanc bam khwan the. Hei RPC ta bammei Ruangmei Phuam Chennai twmei han pat pui tang rui thu, kapmei hei thau the, nuihmei rui gei thau the, akhat le akhat ta zianmei hei gei thau the. Ruangmei na akhat naw bam thi tui tui thei, kataanv kadui ta ganclou lana, kanow kana ta ganclou lana, taanv ryanrana taanc gang khwan sini, ganclou lana nawmeipu kathau kai tu cho twna phu lana, leader nunc ruina gay khang swna tat bam khwan e. Maansei akhat Ruangmei na akhat swna theiclou thi tui tei thei, gaymei bam khou ni, simei bam khou ni, laanhmei bam khou ni, chumhmei bam khou ni, leader nunc hei tu khang zang khang thay mak lana, kazatna theiclou ringclou bam the twna pak thang pak zing bammei ni nai thau kan the. Heina hamh makna akai nunc ta tai tazuanghmei ruina thiamna lungc bam timei thu, lwn baina lungc bam timei thu, lairik laisu thayna thay makna lungc bam timei thu, tuluap tiimei ganv khou taanv ti taanc ning pui ganv ti taanc lana tuluap tii makna tai tazuanghmeipu ra rai ru bammei ni mpeyna ariu kan the. Heikumhmei bam khou tinina leader nunc rui tai tazuanghmeipu nunc tuang meic sengmei daihmei tanv gut kalum lana, hei hei azatna the, mei khang hei kum swlou tho, gay khang swlou tho twna nina gut kalum lana ni, tuluap la pat nuh makmei ni azuh ni la pat kan the. Taanv dui taanc nuh pung e twna kakai kailuangc thu ruina phi gu khang twna gut lana, tatlou bam thay mak lana, kazatna lwn thay mak lana, tulou zanglou khang bam thay mak lana tat bammei ta ni azuh ni, kakai leader nunc kai khou duang gangna titu tizang lana tizip lana makuat kei kamei ni azuh kan the. Chennai kandih khou hei gutlou lana, kai bara tii makna lungclou bam thu mak kha twmei thu kai bara tiilou khang bamlou pui bam mak lana bammei azuh khou ni, Ruangmei leader nunc si taniap niapna pang luamna bam khwan sini hei nunc rui ni azuh zauc sin lana kan kei kan the. Kumna neihlana nuihmei hei tingkum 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 khou gei ku lana, kailuangc duna bam khwan sini Assam, Nagaland, Manipur akhat akhat lwn thay makna lungc bammei tini kumna nui karulna thay karimei hei gang kan the. Kai tat ni sini tat tow ngam makna bammei nunc guay, tingkum khat khou Christmas ngai guatna ngaimei, o ramh mak ge thei gaanv ngai, o ramh mak ge thei baih baihmei tuang ravchap baih baihmei tuang khum ngai ngai kaimei guay, kakai luangc thangc patna ngai ni sini pat ngai tang ngam mak bammei nunc guay ta ni leader nunc ruina ngai cham nuh khang twna Christmas ni ngai kan the. O ramh mak ge thei Freshers Meet twna tingkum khat khou zauc than phungmei, zauc than ariumei twna nina kumna leader nunc guay ruina akhat le akhat ta tii neihla ngam khang twmei ngai ni phungc pat lana ngai bam the. Mpeyna neihla lana nuihmei ruina matik cha ku lar gaymei thu nuihmei ruina hian ku kan the. Kapmei ta khang suang nuihmei rui tingkum tingkum khou hian kuna lungc bam khwan the. Ramh thay mak bam khwan sini leader nunc ruina kazat tina nunc khang kazatna hei akumhna tii neihla ni chuni twna phungc ku lana, Ravguangc ruina zianloumei ganv ruina, zaeng ruina mpeyna neihlana lungc kei khwan the. Kum bammei ganv khou hei ataw hei Ravguangc ruina chwn makmei tuang taanv ruina ni, kum mak ge thei kandih tuang paap ruina ni, kum mak ge thei leina leithung kummei tuang ravpuat gay makmei tuang leina COVID-19, corona twna naw pat bam dat khwan the. Naw patmei ganv khou hei, tingkum panguh, charuk, chanei hei ryanrana ganv khat ganv khat lwn thay makna tat bam khou kap nuih lana, thowpui thowpu khou poulou ni chuni twna, katuang puat hei tei poulou bam thay makna tat bammei khou, 2018 khou RPC Ruangmei Phuam Chennai twna han pat lana kaniw guay tuang mikdui hei phui gut datmei ganv khou hei sei ravpuat gay makmei tuang corona twmei tuang leina hei pat dat khou ruina sei Ruangmei na twmei hei ganv khat le ganv khat zauc hei how dat makmei tingsaeng gut the, bun hei gut the. Sei Government of India ruina ganv khat ganv khat kai khou tat nuh mak ge, paeng pat nuh mak ge twna bam tipui thei layna Ruangmei na nunc 150000 twna lungc bammei Ruangmei na nunc zauc hei akhat le akhat lun khat se how dat makna bam the. Kaidaeng khou na lungc bammei, kachu kachana bammei ni how dat mak khe. Tusi tugay, azatna akumhna lungc bam bo, thowkai thu akumhna bam kan twmei ni chu dat mak khe. Kum bammei ganv khou hei, sei neihlana kazat tina nunc nai e, katuang leader nunc chum thay mak khwan sini suan tarut runa seng katuang leader nai e twmei ti salou ti khou thu, phone sw gang lana nap tu khang mak khe, kai pat nuh mak khe, kai bara ti khang mak khe, naw the twmei tuang cham hei mpeyna chu gang pwkhou leader nunc hei tingkum kathumh nuiloumei tei nui suak ngam makna lungning khou mpeyna chwnsi zaengsimei mikdui hei kumna luangc kai dat muay the. Kum kei pi ganv khou hei asei hei Ravguangc rui zatlou pui thei layna tarut rutna bam sini, ramh thay mak bam khwan sini leader nunc hei kai thangc bammei DC nunc guay khou ni phone sw pat the, MLA nunc guay khou ni phone sw pat the, baih baihmei tuang phuam Ruangmei tuang apex body nunc guay khou ni phone sw pat the. Sw patmei ganv khou hei kaniw guay rui ni zianna aniw guay tuang ryanra hei tabui cho twmei hei dawlou the. Kum bam khwan sini aniw guay rui tabui kage nai cho twmei tei thu kaniw tuang taanv duan ruina sei COVID-19 coronavirus ta bam hei kandih kaguayna khou naw bam timei thu kaniw guay ni aniw guay tuang ryanra tei zauc ni sini zauc suak ngam mak kan the. Kumna aniw guay hei cheng du bam rap timei thu apui apu khou nap tu ni the, apui apu khou dui ti tho, apui apu ai zip ni the, apui apu ai amikdui kai the twmei ni sa pat bam khwan sini pat tang dat ngam makpui thei layna sei hei atuang minister nunc khou, atuang MLA nunc khou, atuang DC nunc khou tabui sw nuh pun cho twna hei patmei ganv khou hei aniw guay tuang ryanra hei mpeyna kaniw guay thay bam the, tabui cho samei thay bam the tiki kaniw guay tuang taanv gay timei thu, kaniw guay thangc tei maansei ching ching bam timei thu mei nunc khang tei priority tei tii kan the. Kum bam khwan sini kaniw guay tuang ravsuai tei ni aniw guay khou bam de, atuang ravsuai aniw guay Ruangmei tuang nac nunc guay tuang ravsuai tei ni kaniw guay khang ni tii bam de. Kaniw guay tuang ravsuai tei meic guayna rui chuloupui thei layna asei leader nunc hei maansei 150000 hei thei nuh mak khe, tu zangmei mak e the, nap e tu mak e the, thei puni the twloumei ganv khou hei asei leader nunc hei Ravguangc rui zatloupui thei layna Tamil Nadu government khou tat the, tat tinina aniw guay tuang ryanra tei thu thaylou e tiki Chennai khou bammei guay, kaniw guay Tamilmei khang ni ching ching lak lak naw bam timei thu aniw guay ryanra tei ni thay bam de tiki aniw guay rui kahawmei, aniw guay rui zauc bammei tabui cho twmei ni phang ngam makna bam khwan the. Kum bammei ru khou hei sei Ravguangc tuang suaihiam hei adih zai cho, Ruangmei nac nunc ta Ravguangc rui adih zialou cho twmei hei Ruangmei zat hei Ravguangc rui kasiamhloumei zat re, Ravguangc rui tiiloumei zat akhat re twmei hei asei leader nunc rui laatow kan the. Asei tazuanghmeipu asei Ruangmei tuang phuam Freshers Meet khou gangna ngailoumeipu Uza IAS pu Israel sir twmei, Saravanan Kumar sir twmei, tabammei hei kanei nei government tuang officer hamh mak ge, sei IAS officer tuang retire di the. Asei Saravanan sir tabammei hei government tuang officer retire swmei di the. Ti kanei nei daeng khou tatmei ganv khou hei Ruangmei nac nunc tuang hei kum bam the twmei samei ganv khou hei nangniw tuang government makna cho, Tamil Nadu tuang government khou sa makna cho twna samei ganv khou hei sa the, kaniw guay mpeyna kalung ryanra the. Sei Tamil Nadu tuang government ni salou kan the, kaniw ni mpeyna kalung ryanra the tiki meic gaymei khang le meic raumei khang le ta khou hei gang tang ngam mak tuang nai bam the twna salou tipui ganv khou hei sei Israel Java Singh sir twmei pu ruina Ruangmei nac nunc ta nap kheng nuh mak ge twna sei Ruangmei nac nunc ta tu pha khang twmei nap sam hei kumna tii kei khwan the. Heina hamh makna nap sinna tu nuh mak ge tabui zaeng khou ruina, hawai nina kamei rui kum tu pha khang tikeylou bam khwan the. Hei tikeymei ganv khou hei, kuana makpui thei lana sei, Saravanan Kumar sir twmei ta ti hei asei hei, sa datmei ganv khou hei, ngana puatlou bammei ni nai e, bu nei bu thumhna ngana puatlou bammei ni nai e, kara pei nunc ta duang gut lana tii bammei ni nai e, kum samei ganv khou hei, nap hei, kaniw guay tei tii tu makna nuh mak ge twna kamei rui tu gaymei nap hei special swna ngana puatmei khang langna hei twna kamei rui zianna ni tiilou bam khwan the. Heikumna Ruangmei hei, sei puat lungc kum lungc thau kan e. Heina rap makna sei, Oja Timothy ta bammeipu hei, Oja Timothy hei, sei, Hyderabad khou bamlou e, taw Guwahati khou ni posting ta bam e. Heipu rui nina makuam duang lana, changkuam duang lana, Ruangmei nac nunc ta ti hei, thei nuh mak ge twmei hei sei, Oja Timothy rui nina, kaniw guay lairik cham cham guangmeipu, sei Israel sir ta bammei khou hei, sei Saravanan Kumar sir twmei khou hei, katuang commitment, katuang promise, katuang ringngammei kan tani kapammei tini swlou o twna ni, sei kadilou tina, sei Ruangmei nac nunc Chennai khou bammei nunc guay ni kapaeng kan ni kumna nai bam khwan the. Sei Oja Timothy tini mpeyna thuanc ku e, asei ariu thow mak ge, kalun how zat mak ge, kakhwanna de chu bammei tiki, kazanna khang mpeyna lung gut re twmei hei Oja Timothy tini, aniu guay ruina patna tu gay zang gay ti ngam mak sin, mei khwanna ruina sin tichuloumei twna sa dauh bam tuang the. Kumna sei hei, kandih tuang puan gay makmei tuang ravpuat, COVID-19, corona ta bammei ruina, sei kandihmei tuang ryanra khou, ti ryanra bammei khou, Ruangmei nac nunc guay na ryanra hian bam khang e twmei ni kumna chwn kakhan e. Kum bam khwan sini, na paek khat khou samei kang khou, Ravguangc ni akai ta zian hianlou e twmei lat bam hei salou ni e. Kumna, kai thangc bammei, puipu, pupouc, chana puna champan panrey swmei, kandih kakun padeih lungc bammei hei, Ruangmei nac nunc Chennai khou bammei khang hei, Pu Ravguangc khou rav kalum khalou pu tho twmei hei kumna ai sa pat ni e, sa towlou ni e. Asei hei, kandih khou dungc kai lana, tazuang tazumeipu ta thuanc ku khang twna dungc bam tini, neih ryn thuanc ku zing bam tini, pialak nimei tuang ni nai bam e. Chwnsi zaengsimei tuang kap lana, hei di the twna zang bam tini, neih ryn sa zing bam khang ni nai e. Akumhna swnow niamei nunc guay ta, leader nunc ramh thay mak khwan sini akumhna lungc gangna kan ganv kan twmei sa bam ni neih ryn sa zing bam khang nai e tiki, mpeyna Ataw hei, sa kei kamei, swan kei kamei, azuh khou tei, sa khuay sa latmei tuang, nuh gay makmei tuang, sa tuan sa liammei tuang azuh nai bam puni. Meic guayna nuh lana bammei guay ruina, mei hei gay the twna nuhlou pu tho. Sa khuay sa latmei tuang nai puni nangniw guay rui, gay the twna lala nuhlou pu tho. Kumna ataw hei, ramh thay makna bam khwan sini, RPC khou Ruangmei Phom Chennai khou phungc bammei leader pu akhat ruina, Ruangmei nac nunc hei Chennai khou akumhna lungc kei e thei gay puni cho, akumhna taanv ruai hei taanc kei e thei gay puni cho, takumhna lungc ni cho twmei tuang latkaeng akhat khan heina hei, atiu aniu tuang RPC tuang leader biak thu rui ni saloumei tei aniu nuh cham di kho. Ai rui nzianmei azat na guay bam khou kage nai nuhmei khatni ryanrana tatlou taanlouna bammei asa tiningtowlou ni e. Samei kiu thu, taw taw hei kandih tuang patna bammei luan khou khatni taanc guang ruai guang kamei tuang guay khou aniu guay tuang women coordinator khatni aniu guay tuang advisory swna phungc bammei kamei rui ni kage naimei azuh kaina sa kei kan e. Kumna abiak thangc rui ni salou ni e, samei kiu thu, aniu guay zat hei pupouc tuang kin azuh thangc rui kalu kalat naina sa swanna lungc guang tuang the. Kumna taw taw lungc guangna bammei aniu guay tuang kin khou ni mi tei kumcna nzianna lung khang khatni khat le khat ta khaga karina lung khang, nchumhmei lat lu sa swanna lung khang kage nai the. Kumna gaanvsaekc rui kazat ta kamhlouna baih baihmei zat, zati, zanc sinswna ta bammei azuh ni ariu e, kapang kazak ta bammei ganv khou. Kumna meic kumhmei tei nchumhmei khou lak ge twna meic rana ninglou e. Kumna leader guay ta ni aniu public guay rui machuang suina machuanglou khang kage nai e. Samei kiu thu, leader guay hei kakaikhunc naina khatni katuang taanv naina, sianpham naina taanc bammei sin the. Public tuang taanv taanv khang public rui syan swna tulop ni tii mak ge. Kum bam khwan sini kazat na ta nzianpui zaeng khou rui tatna taanna ruaina bam tuang the. Kumna kazat na ta nzianpui zaeng rui tatna taanna ruaina bammei ganv khou katuang taanv bam khou concentrate sw ngam makmei mpeyna kaganv guang e. Samei thu ryanra bam the, swnu naunian bam the twna call sw guang pui kan khou mei khang tei lung sw kadan bam khou ruina taanv bam khou concentrate sw ngam makmei guang. Tat zay khang, kummei tei permission nei khang, ramh mak ge thei, guang nianmei heikumhmei zaeng khou rui taanv bam khou ni mpeyna khang leader nunc guay hei warning hei mpeyna phangna guang the. Kumna latlu tumei ni mpeyna tuna guang the. Kum bam khwan sini heikumhmei tei ninglou makna azat na hei gayna bam kani thei, neihlana bam kani thei, neihlamei azuhmei lung khou laatowpui zaeng rui mei tei taanna ruaina ta bam tuang the. Kum guangmei ganv khou aniu tuang society khou maansei kasing gayna guang the. Gaanvsaekc ta hei leader nunc guay rui phutluloumei ni nai e, khatni gayna saloumei ganv khou ni nai e. Kumna gaanvsaekc rui taanv si taanna ta bammei ni nai e, gay taanv taanna ta bammei ni nai e. Meic kumhmei guay hei leader nunc guay rui phut titna sa guang pui kan khou gaanvsaekc rui chulou the, gaanvsaekc rui lamian bammei ni nai the. Meic kumhmei hei aniu leader nunc guay swmei hei mpeyna khang zak si e, zauclouna. Samei kiu thu, meic hu khou changam tat bam nimei khatni ryanra tat bam nimei tei kakhatlou pui kan khou mpeyna khang lung, meic rana meic ta lung niwmei, taanv tanglou ngam makmei ta tei lung niwmei mpeyna gang e. Kumna praja public nunc guay rui gay thangc ryanra kaimei ganv khou na aniu leader nai e twmei tuang tei leader nunc guay tuang biak thangc ni mei tei kakhatlou rio public nunc guay. Neihla khou ni, ryanra khou ni, nangniw guay tuang leader ruina tatna, taanna, sana, swanna ta bam kum nangniw ni machuang chuina kaganv kathuicna khou machuanglou o samei sa ni e. Kumna taanv bam guay khou leader kasak rui ni taanv haploumei ni nai the. Kum guangmei ganv khou taanv bam tuang taanv nimei thouc, khatni company tuang policy azuh nai e. Kum guangmei ganv khou nsa ruina bu khatna talouna taanv kamei nai, sa ni sa towlou mak, resignation paper ni tiilou mak, kummei ganv khou salary problem azuh ni create sw guang e. Kum guangmei ganv khou salary phang mak khe, tu zaeng khang mak khe, khatni chang tat chang guang khang syan dui mak khe twmei ganv khou aniu guay leader swmei swna bammei guay rui sa swan ta re, company khou kachiu kachu ta re. Kum guangmei ganv khou mpeyna kungmei tuang ariu e. Samei kiu thu, Kaniw hei proper resignation tiilou mak khe. Kumna sa ni sa tawlou mak khe, kaniw pakman ta kan tuang de. Kaniw khou nchumhmei tuang rights, katuang self ta defense sw ngammei tuang right tei kaniw laalou duh makmei zaeng. Leaders swmei khang ni mpeyna fight back sw khang kung e. Kumna lungc bammei ganv khou, khat da rui ID proof samei hei mpeyna khang aniu khang kage naimei akhat re. Mei kiu thu ID proof ruina show swmei hei, ai hei teimei nang, teimei pui rui puanloumei, Ruangmei zat hei India khou bam e, ai hei Indiamei akhat re twmei show swmei tuang e. Kumna ID proof hei ramh bam guayna khou kage nai e. Taanv gu ni, taanv bam khou ID proof verification khang nai e. Kamei hei takumhmei mei cho, mak ge thei government ruina approve loumei mei cho, thayloumei mei cho, thaylou makmei mei cho. Heikumhmei hei mpeyna khang inquiry swmei tuang taanv bam ni nai e. Kumna ataw Chennai khou bamna bammei aniu Ruangmei zat hei gay thangc zauc kai bi ganv khou ID proof makmei hei mpeyna ariu the. ID proof samei hei, Aadhaar ni nuh e, voter ID, na mak ge thei, driving licence, heikumhmei government akhat rui proof, approve swloumei tuang tei. Kumna company azuh khuay khou ni ID proof mak ge thei taanv phu phang khang kung e. Kumna ataw ID proof hei travelling khou ni kage nai e. Kai rent phu gang pui kang khou na sini, rent deposit tii gang pui kang khou nang tuang Aadhaar amei thei nang tuang voter ID heikumhmei aniu guay kaibang pou khou ni submit sw e. Na mak ge thei taanv bam khou thei company khou submit sw e. Kum bammei hei aniu khou kage nai simei puat the, mei hei makna nuh mak ge tw tuang e. Azat na guay samei thu thei kahu khou pat kamei guay tei howpui zaeng khou rui, mei makmei nunc khou problem azuh pat kamei guay tei how e. Kumna example daihmei khat, kum 2000 chui, bu nei khou tei, January, February khou tei aniu guay kaina nunc sa pi ta the. Kamei hei January khou gut tuang. January khou gut lakina kamei hei naw the. Nawmei tei kamei hospitalize swna bam the, bammei ganv khou nawmei tei zauc gay ngam mak khe. Kamei hei kandih panty palouna pu Ravguangc bam tat kan the. Tat kamei thu tat zu zu tat kan the, tiki bam duhmei khui rui, khui hei katiamh karuai bam nimei katuang leader nunc guay hei pi ba the. Samei thu kamei hei proof khat sini mak khe. Hospital khou death certificate tabui tuang thiak khou la nai. Na mak ge thei, police tuang verification khou takumhmei tuang thiak swna kazanc tii nai. Twmei hei aniu hei mpeyna leader nunc guay phuna bam the. Kum guangmei ganv khou kapammei, kakai luangmei cham the. Ringcna ringcna bammeipu tei kazanc tei theihmei khou, theihmei pumc khou tei kazanc tiilouna kai thangc diu pat kan e. Heikumhmei hei ariu pui kan khou aniu guay lungning khou azatna hei mpeyna khang suan bam ding ni twmei tei pheng how e. Kumna mei suaimei hei thowkai khou rui root sei kahow thu cho sai thei, kai luang biak thangc puipu swmei khatni guardian swmei, thay how bammei nunc guay ruina mei hei kasiamh chuilou khang kage nai. Kakaina kasai khatni poutow poumei nunc kapang pat khang ramh khang sw bammei sai thei, nangniw guay ni thanlou nuh de. Hamh mak ge thei kaniw guay tuang knowledge khang paeng patmei hei mei kum mei kum mei kummei hei kage nai e. Kummei zai thei nangniw khang tat chaeng tat gay puni, kum puni ramh puni samei tei meic guay nimei idea tiilou gay o twmei hei sa ni pui tuang the. Kumna aniu lungc guang bammei kin khou kage naimei guay tei meic guayna rui sa tang hei sui khatni sa hianloumei azuh nai bam khwan e thei, meic guayna rui gay nuhmei biak thangc laalou pu o. Kumna meic guayna pam khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw di o. Asei video khou hei mpeyna ni sa kei suan kei kan the. Neih ryn sa zing bam tei sini luai ni tuang hamh mak khe. Tiki meic guayna bam khou tithaylou ni e. Kaganv tingsaeng si bam sini kaganv rey patna nuh suak dik dingna nuhlou pu o twmei hei atuang request the. Kumna asei ai rui salou nimei hei mei khou rui ni luai kani the tiki Ruangmei swmei hei Chennai khou sa Ruangmei na swna bammei hei sansi daic liangmei khang e twna laalou ni e. Kazaeng thu asei hei tarik 14 bu April khou ruina corona covid, coronavirus twmei hei COVID-19 twmei hei luai kani the twna sei pou Narendra Modi rui ni kaulou khwan e tiki sei sansimei khou sansi datna twmei khang ku the tiki sei hei sw pat dat kan the. Sei hei napsam kg khat kan heina sini tiiloumei, tupha khang taloumei hei sei upai makna kadaeng thau namei tuang lun hei swna bam the. Kumna ai rui kandihmei khou salou nimei thu, asei ai rui video samna sw bammei hei, namna sw bammei hei, kandihmei khou kalung tisulou ni tw tuang hamh mak ge. Kandihmei khou meic lat salou lana akhang kadaw chamei donation or ramh mak ge thei syan kha galou kadu khang twmei tuang intention khou hamh mak ge twmei hei kandihmei rui thaylou pu o. Mei hei mei tuang video rui zauclou lana kandihmei ta atuang intention khou phungc gang ni twmei ni hamh mak ge tiki kaling swna kandih khou Chennai khou bammei tuang Ruangmei nac nunc hei adih ryanra kan twmei hei kumna tithaylou ni tuang e twmei hei atuang makum the. Mei hei nam bammei guay hei, sei sa bammei guay hei, thowkumhmei ruina lwm mak tuang nai punina, Chennai khou bammei Ruangmei nac kaguayna khou hei phone sw lana nina contact kasaek nai lana thanlou pu o twmei hei atuang request the. Asei hei kandih baih baih khou Ruangmei nac sw lwm lwm bam sini, kandih baih khou bammei Ruangmei nac nunc thu kasan ni gay e. Meic saengmei daihmei ni lungc bam e. Taanc ngam rui ngammei nunc tei ni lungc duak thau twna kasan gay e twna salou ni e. State baih khoumei Nagamei nac nunc, or ramei the zat baihmei nunc ni mpeyna kasan gay khang e twna hinglou e. Tiki asei Chennai khou bammei Ruangmei nac nunc hei katuang backing ni mak e. Minister azuh, MLA azuh khou ni sa pat khwan the, tiki sa thay, suan thay, luan thay ti mak khang the twna ni hinglou the. Kaniw guay ni taanv tin bam tina, maansei rauna lungc bam tina, Chennai khou bammei Ruangmei khang na twmei ning keymei hei kanu ning tang ngamlou mak khang the twna ni hinglou e. Kumna ai rui sei salou nimei thu, Ruangmei nac Chennai khou bammei guay hei kanganv makna kadat puni the twmei hei kumna taw how bam the. Sei hei kai bara hei government rui tii mak nuh mak ge twna kaulou bam e tiki kalung khou tabui tuang house owner le kai bammei hei tabui tuang relationship nai bam bo samei hei ganv khatna rui sing ganv zauc ngam tuang hamh mak khe. Tuluap hei tii mak nuh mak ge twna government rui kaulou bam e tiki asei katuang katuang taanv, safety taanv hei pup zihmei zaeng khou ruina sa pat nuh makna kumna kha rui lat sa ni ke dui rui kham twmei kumna bammei hei sei lungcna kangat bam gay the. Kumna sei ai mpeyna chwnsi zaengsi e, alaeng khou zipkeyloumei kang khou, Ruangmei nac nunc Chennai khou bammei khang kakhatloumei kang khou, azaengsi e, achwnsi e. Sei Ruangmei nac nunc hei lairik laisu thay mak ge, restaurant khou na taanc bam e, phey zuanmei dukan khou na zuan bam khwan e, neih khat neih khat tuang hazra khang neih khat neih khat ta zuanmei pu tuang, napsam ramsam kalhan khana lungc bammei ni mpeyna nai bam pu e. Neih khat neih khat khang samna chap thi lana bammei ni nai khwan e. Tiki sei mei guay hei lockdown sw ngam kan the. Tiki sei tabui tuang tu zang ni cho, takumhna mei hei zaeng sui tamruh hei akumhna lungc key dat kan chu ni twmei kakhatlou pui kan khou, Ruangmei nac nunc khang zaengsi daihmei e twmei hei ai sei kakhatlouna mpeyna azaengsi e. Kumna thowkumhmei, mei tuang video chuloumei khwan nai pui thei, nangniw guay khou donation hei tuang hamh mak ge. Tiki asei hei Chennai khou Ruangmei nac nunc hei nawmei ni gay liang kan the, meic theihmei ni thei gay liang kan the, tuluap phang makna problem pat kamei ni nai gay liangmei khou Ruangmei tuang Chennai kandih khou di the. Maansei taanv kathau palou tina pup kamei ni azuhmei ni gay liangmei Chennai khou di the. Maansei kakai thu rui paguatlouna, mhan lana phu tow makmei ni gay liangmei hei Chennai khou the. Ataw ataw ni mana phu bam di hei. Kumna meic kumhmei kakhatlou pui khou, meic zaengsimei ruina padikpui zaeng ruina, pupouc, puipu, swan rey pan rey rup rian swmei, kandih kakun padeih swna lungc bammei, Ruangmei puipu guay khou, chulou thayloumei guay khou hei, mei coronavirus tuang issue, COVID-19 twna nai bammei lungc phauh khuna thu, katuak katitmei tuang, thei khammei tuang, sunammei tuang, ryanra ryanriumei tuang tiipatlou riu twmei hei, Pu Ravguangc khou huayney duanglou o twmei hei atuang ravsuai the. Meic guayna khou ni, kanu kuan chulou bammei guay khou, kandih kakun padeih lungclou bammei tuang kaguayna Ruangmei puipu, Ruangmei nac nunc guay ruina Pu Ravguangc khou huayney duanglou tho twmei hei tithay ni the twna sa pat tuang the. Thuanc ku the, chulou thayloumei guay ta ni Pu Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu.